I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya dalam channel pembahasan seputar kesehatan. Dalam video kali ini saya akan coba membuat pembahasan mengenai etika batuk yang harus kita patuhi ketika kita sedang dalam keadaan yang kurang sehat. Nah, bagaimana sih etika batuk tersebut? Nah, yang pertama, ketika kita tidak menggunakan masker dan kita membawa sapu tangan, kita dapat menggunakan sapu tangan tersebut untuk menutupi mulut kita ketika kita sedang batuk. Jadi caranya itu, sapu tangan kita kesinikan, kita anggap ini ada sapu tangan ya guys, walaupun tidak terlihat ada sapu tangan. Kita gunakan ini. Nah, sapu tangan tersebut kita tutup ke mulut kita. Nah, otomatis si kuman tersebut ada di sapu tangan yang kita pegang. Nah, nanti sapu tangan tersebut kita cuci dengan air hangat dan dipisahkan dari cucian yang lainnya. Yang kedua itu, ketika kita lupa membawa sapu tangan, kita dapat menggunakan tisu ya guys. Nah, di sini ada tisu untuk menutupi mulut ataupun hidung kita ketika kita sedang batuk. Caranya seperti yang tadi ya, sama seperti kita menggunakan sapu tangan. Jadi tisu tersebut kita gunakan di sini untuk menutupi mulut kita. Nah, nanti si kuman tersebut ada di dalam tisu, di dalam tisu ini. Si tisu tersebut kita buangnya jangan sembarangan. Jadi kita buangnya itu di tempat sampah yang tertutup, jangan sampai dibuang sembarangan tempat. Nah, ketika kita lupa pada saat berpergian, tidak membawa tisu, tidak membawa sapu tangan, jangan khawatir, kita bisa menggunakan anggota tubuh kita ya guys. Seperti kita dapat menggunakan sikut kita untuk menutupi ketika kita sedang batuk. Caranya itu sangat mudah dan simpel ya. Kita cukup tekuk sikut kita untuk menutupi mulut kita. Nah, nanti si kuman tersebut akan ada di sini yang nantinya bisa hilang ketika kita sedang mandi dan memakai sabun antiseptik. Nah, jangan lupa juga kita kemana-mana harus menggunakan masker. Menggunakan masker. Nah, dan ketika kita sudah batuk, jangan lupa untuk mencuci tangan dengan air sabun di air yang mengalir. Jangan di air ataupun di bak penampungan air, itu karena si kuman tersebut akan berkumpul dalam penampung air tersebut. Nah, terima kasih. Semoga video kali ini dapat bermanfaat bagi kita semua, dan kita tetap harus menjaga protokol kesehatannya selalu dijalankan, seperti menggunakan masker, membawa hand sanitizer, dan membawa tisu basah dan jaga jarak di setiap kesempatan. Buat teman-teman, barangkali teman-teman mau memberikan ide yang dapat membantu saya dalam membuat konten selanjutnya, coba tulis di dalam komentar, berikan responnya, dan jangan lupa bagi teman-teman yang belum subscribe, coba ikut subscribe ya, biar saya terus semangat memberikan ataupun membuat konten-konten seputar ulasan kesehatan. Terima kasih, salam kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.